196 сыллаахха бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев саха тылын уонна биэс хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар тылларын хайыннарар уонна чулуу киһибит Семен Андреевич Новгородов аатын үйэтитэр суруктан бэйэтин ыйааҕынан анал күнү олохтообута. Күндү доҕоттор, биһиги тылбытын билэрбит тухары омук быһыытынан тыыннаахпыт. Ийэ тылбыт хас биирдиибитин төрөөбүт төрүт сирбитин, омукпутун кытта биир дьылҕалаах, биир кэскиллээх оҥорор. Саха тыла улуу тыл. Сахабыт сирэ Россия иэнин биэс гыммыт биирин ылар. Бу курдук киэҥ, нэлэмэн сиргэ тарҕаммыт, үлэлэр киирсиилэригэр сүтэн биэрбэккэ, кэмэлийэн хаалбакка, сайда турар күүстээх тыл буолар биһиги төрөөбүт төрүт тылбыт. Ити биһиги омук быһыытынан силиспит дириҥин, кэскилбит киэҥин биллэрэр. Үгэс буолбутунан биһиги республикабытыгар төрүт тыллары сайыннарарга улахан болҕомто ууруллар. Манна бастакы бигэ олоҕунан 1992 сылга Саха Республикатын тылларын туһунан сокуону ылыныы буолбута. Бу дьиҥ-чахчы уһулуччу суолталаах быһаарыы этэ. Национальнай республика быһыытынан Россияны кытта биир сомоҕо буолан салгыы хайдарбытыгар саҥа кыахтары биэрбитэ. Семен Егорович ийэлээх аҕата сүөһү көрүүтүнэн дьарыктаммыт утумнарын салҕаан, күн бүгүҥҥэ диэри хороҕор муостааҕы көрөн-истэн олорор. Саҥа хотонун аныгылыы матырыйаалынан полистиролунан туттан, улахан тымныыларга хаарыйтарбата бэрт бөҕө диэн этэр. Күн бүгүн 15 төбө сүөһү кыстык аҥаарын аастылар. Маныаха өрөспүүбүлүкэ өйөбүлүнэн кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо ыанар ынах төбөтүгэр 35 тыһыынча солкуобай субсидия көрүллэрэ көмөтө сүрүн диэн санаатын үллэстэр. Запчаспытыгар, соляркабытыгар, туохпутугар больный көмө. Антиха үчүгэй дигинэн. Семен Егорович халын аймах бары саба түһэн үлэни үмүрү тутан кыайаллар. Бары көмөлөөн сылын ахсын окко көмөлөһөллөр. Бэйэтэ үс тыраахтырдаах, онон отун урулуоннаан быйыл 200 урулуон, ол эбэтэр биэһин туонна кэриҥэ оту оттоон сылы этэҥҥэ тахсар санаалаах. Ол эрэн саас эбии кыратык атыылаһарым буолуо диир. Кураан сыллар туран от үүнүүтэ мөлтөх буолан эбии алаас арендалаан оттуурга күһэллэллэр. Майаҕа кэтэх хаһаайыстыбаны тутар 37 ыал баар. Семен Егорович этэринэн аныгы кэм олоҕунан буолуо дуу, кэккэ сылларга сүөһүнү аччатан көрөр дьон биллэ аҕыйаата диир. А так Майаҕа олох аҕыйаата. Урут манна олох через дом барыта хотон. Билигин буолуна бу бу райоҥҥа буолуна мин оҕото хаалым. Холобур, бэйэ хаһаайыстыбатын иһин тутунуохха наада диибин. Бэйэ киэнэ бэйэ киэнэ буллаачы. Холобур, маҕаһыын киэнэ абытай сыана буллаачы. Барыта хас күн түүн ыараан иһэр дьолу. Туохпут аспыт үөрбүт диэбит кыл. Эппит үүппүт вообще ырааппыт. Семен Егорович утуму салҕаан, бэйэ аһынан хааччынан, туох баар кыаҕынан үлэлээн-хамсаан олорор. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа.